L'Académie des limites du savoir étudie les possibilités de vaincre l'espace, le temps, l'attraction, fit observer Dervétière. Mais ils n'en sont pas encore aux expériences et n'ont pas pu. L'œil vert se ralluma tout à coup, et Véda eut de nouveau le vertige en voyant l'écran s'enfoncer dans le gouffre cosmique. Les contours nets de l'image témoignaient que c'était un enregistrement de machine mnémotechnique, et non un captage direct. On aperçut d'abord la surface d'une planète, vue naturellement d'une station externe placée sur un satellite artificiel. Un soleil immense, mauve pâle, d'une intensité qui le faisait paraître irréel, inondait de ses rayons pénétrants les nuages bleus de l'atmosphère. C'est bien l'étoile Epsilon du Toucan, classe C9, d'une température très élevée et 78 fois plus lumineuse que nos soleils, chuchota Mvenmas. Dervétière et Junius Ant firent un signe affirmatif. La vue se modifia, parut se rétrécir et descendre au ras du sol du monde inconnu. De hautes montagnes qui semblaient moulées en terre profilaient sur le ciel leurs dômes cuivrés. Une roche ou un métal inconnu, de structure granulée, scintillait à la lumière éclatante du soleil bleuté. Bien que la transmission fût imparfaite, le tableau était d'une splendeur solennelle, triomphante. Les rayons réfléchis faisaient au mont cuivré un nimbe rose, qui se mirait en un large ruban dans les flots calmes d'une mer violette. L'eau couleur d'améthyste semblait lourde et imprégnée d'étincelles rouges qui clignotaient comme des essaims de petits yeux vivants. Les vagues léchaient le soubassement massif d'une statue géante, en pierre rouge sombre, dressée loin du rivage dans une solitude orgueilleuse. C'était une figure de femme qui renversait la tête et tendait les bras dans une attitude d'extase vers la voûte ardente du ciel. Elle aurait pu être la fille de la terre. Sa ressemblance avec les terriens était non moins frappante que la beauté de la sculpture. Son corps, tel le rêve incarné d'un artiste de la terre, alliait la puissance à la spiritualité de ses moindres lignes.